Ini dia hal menarik dari burung merak. Di banyak budaya, merak dianggap sebagai simbol keberuntungan dan kemakmuran. Di India, merak adalah burung suci Dewi Laksmi, Dewi kekayaan dan kemakmuran. Fakta lainnya adalah bahwa merak bisa berenang meskipun kaki mereka tidak berselaput, tetapi mereka cukup kuat untuk mendayung di air. Merak juga pendaki yang baik dan dapat menghabiskan waktu di atas pohon.